ទោះយ៉ាងប្រសិនបើយើងជាបុគ្គលមិនទទួលការអប់រំប្រសិនបើយើងជាបុគ្គលចលិះបាក់ជាបុគ្គលបំពានទៅលើគេចង់ក្រោយគេអាចនឹងធ្វើឲ្យយើងមានគ្រោះថ្នាក់មានគ្រោះមហន្តរាយអ្វីមួយទោះយ៉ាងដោយមិត្តភក្តិរបស់គ្រូអាត្មារបស់គ្រូសំស្ក្រឹតនោះគាត់ថាថ្ងៃមួយនោះនាំមានបេសកកម្មទៅកែវិញ្ញាសាតាមនៅតាមមណ្ឌលប្រឡងកាលនោះកែវិញ្ញាសាធម្មវិន័យទៅកែវិញ្ញាសាធម្មវិន័យនៅមណ្ឌលប្រឡងហ្នឹងមានវត្តហ្នឹងគឺជាវត្តបុរាណទៀតហើយវិហារគឺជាវិហារបុរាណទៀតដល់តែពេលគ្រូម្នាក់ហ្នឹងគាត់កែវិញ្ញាសាឲ្យចប់ម៉ោង5ហើយកែវិញ្ញាសាឲ្យចប់ម៉ោង5ដល់តែពេលម៉ោង5អញ្ចឹងគាត់វាតលនោមណាគាត់ទៅជុំនោមដាក់ខឿនវិហារដល់ពេលជុំនោមដាក់ខឿនវិហារហ្នឹងជាវិហារចាស់បុរាណហើយជាវិហារដែលមានគេកាន់ទៀតទៅជុំនោមកន្លែងហ្នឹងដល់តែពេលគាត់ជុំនោមរួចគ្រូគ្រូទាំងអស់គេជប់ជុំគ្នាដើម្បីថតមកពោះទុកជាអនុស្សាវរីយ៍ណាហ្នឹងហើយថតមកពោះទៅដល់អញ្ចឹងទៅគ្រូគ្រូទាំងអស់មានក្បាលទាំងអស់អត់តែគ្រូមួយនឹងអត់មានក្បាលទេទោះជាថតយ៉ាងម៉េចក៏មានក្បាលដែរហ្នឹងចឹងញោមមែនថាម៉េចមែនថាគាត់ហ្នឹងគេហៅថាគ្រូរីហ៊ូអាសរិនណាណែនៅក្នុងមិនទៅក្នុងបធលោកថាមានគ្រោះព្រីហូលាសរិនហើយបើតទៅយើងសពថ្ងៃគេហៅថាមានគ្រោះក្បត់ក្បាលហ្នឹងឯងហើយជាញោមអាគ្រោះក្បត់ក្បាលនេះណាមិនបានមួយថ្ងៃទៅអានេះអានោះលឿនណាស់បាទតទៅអញ្ចឹងទៅអ្នកដែលថោទៅញោមអ្នកដែលថោហ្នឹងមើលរូបភាពមើលអារម្មណ៍នៅក្នុងទូរស័ព្ទហ្នឹងទៅឃើញលោកគ្រូនោះមានក្បាលដល់ខើមានក្បាលអញ្ចឹងអ្នកដែលថតនឹងយកអារូបនឹងទៅប្រាប់ប្រគ្រូចៃតិកាវត្តនឹងប្រាប់ទៅហើយប្រគ្រូចៃតិកានឹងសួរទៀតសួរថាលោកគ្រូនឹងមានរោគបេះដូងអីអត់លោកគ្រូក៏ថាមានលោកគ្រូនឹងមានរោគបេះដូងដល់អញ្ចឹងទៅបានព្រះអង្គគ្រូចៃតិកានឹងលោកថាអញ្ចឹងគុំទៅប្រាប់អារឿងនឹងអានឹងដែលថតទៅអត់មានក្បាលហ្នឹងគុំទៅប្រាប់គាត់ខ្វាច់គាត់ហ្នឹងកាមបេះដូងអីចឹងណាហ្នឹងហើយដល់ចឹងទៅបានចេះបានទៅពេលដែលត្រឡប់ទៅវិញហ្នឹងឲ្យលោកគ្រូហ្នឹងជិះឡានជាមួយអាត្មាមកគុំឲ្យទៅជិះឡានជាមួយលោកគ្រូនោះលោកគ្រូជិះឡានបែបលោកគ្រូទៅហើយតែលោកគ្រូម្នាក់ហ្នឹងឲ្យជិះឡានជាមួយអាត្មាមកដល់ទៅជិះឡានទៅដល់ផ្ទះតាំងពីកន្លែងមណ្ឌលប្រឡងរហូតដល់ផ្ទះគ្រូហ្នឹងគឺប្រព្រះអង្គគ្រូចៃតិកាសូត្រប្រាគាថាសូត្រពុទ្ធមន្តហ្នឹងហើយសូត្រធម៌តាំងពីហ្នឹងមករហូតដល់ផ្ទះសូត្រធម៌ព្រះបរិត្តទេណាតាំងពីចេសន្តាសក្កេកាមេចឹងទៅហ្នឹងហើយរហូតចឹងទៅរហូតដល់ទៅផ្ទះគាត់ទៅដល់ផ្ទះគាត់ហ្នឹងក៏ពុតពីគ្រូគេហៅថាគ្រូក្បត់ក្បាលហ្នឹងទៅអានឹងចឹងណាបើសិនបើអត់មានព្រះអង្គគ្រូចារិកានឹងលោកជួយទេនឹងជិះណាជាមួយលោកគ្រូក្លាប់ហើយភាពច្រើនគឺចឹងហើយសួរថាតើអាគ្រូទាំងឡាយដែលយើងជួបទាំងអស់គ្នាហ្នឹងតើវាកើតចេញពីណាមកវាកើតចេញពីទង្វើផងយើងវាមិនចេះគោរពគេមែនហើយយោបកានាយើងគោរពគេឲ្យយើងបានសេរីសុខហើយតែដល់ពេលយើងមិនគោរពគេក៏មិនឲ្យយើងបានសេរីសុខដែរតួយ៉ាងដូចលោកគ្រូម្នាក់ហ្នឹងអញ្ចឹងណាទៅជឿនោះដាក់ធានវិហារហើយវិហារគេធ្វើសម្រាប់បូជាគោរពបូជាដល់ពេលគាត់ទៅជឿនោះដាក់ធានវិហារអញ្ចឹងទាំងយើងទាំងគេនរណាក៏ខឹងដែរមែនទេយោឧទាហរណ៍ណាមានបកគលណាម្នាក់មកពីណាពីណីហ៎មកដល់ជួនោមដាក់ផ្ទះយើងឧទាហរណ៍ចឹងហើយយើងតែយើងទាំងគេអត់បានអនុញ្ញាតផងមកជួនោមដែរចឹងតែយើងទាំងគេមិនណាក៏ខំដែរមែនទេយោបងយ៉ាងណាមិនដូចគ្នាចឹង
ta cả na dương miên ca mình xong rung từ lời kế kế vừa dương miên tục tục ở đây này thì muối ở dương miên sợi ăn trà nàng về chồng ấy rồi bác đại dương mơ mình khơi tràn tiền na mình đang miên tập ban đăng tê để tôi chuyển vô mật bảo là sao mà không về đi chân nông cam phải thịt bò năng chân dương mơ thế nào thà tôi miên đọc mà thầy nhạc chừng đó na nông cam thịt bò này nạp vào thò này bàn tay cài bị nhiệt nhôm nắng à còn miên một con mưa chừng luôn tiếc rồi rồi nè được nông cào nè có con tàng cười nạp nè tè tè dương mượn thời thế và mượn thời thế tè cái miên miên nè cái thằng sao tè nắng cái mầm cười nạp còn miên cái nè và bây giờ tới dương công trở lại bớt trở lại kì nên nghe công thì tôi trở lại bớt công từ vợ ai nay thì vui công vợ ai nay thì vui mình sắm rong từ đời kì ờ từ đây nhôm nè ờ ở đây đại dương mưa mình khơi mình mới tràn tiết ở đây mình tập ăn ăn tiết ờ thật má rồi cái mặt má thọp chuột tràn á nên ngày tôi dán tôi chào phòng cơm mai lột sực cột nè ngày đại lột sực cột nè nên ngày về nước ngọc ma từ sân cột đó của ông thon cả năm đâu phải lột phải cho mau từ lột lột phải cho mau chân tới từ sân cột đó luôn từ sân cột đó tới mọc buồn rệt lưỡi ngọc ma nhẹ từ mọc buồn rệt lưỡi ngọc ma nhẹ nhẹ nâng máu ngọc ma đau màu sáng tâm này cột này vĩnh đau tới bị cắt cắt tam cột bằng mê cung á cắt tam cột bằng mê cung tới sát từ lưu sùng lên một lúc chụp chay kia nè nhóm mình mấy một lúc mình né nè một lúc cho ra nè mình ta đang ra chụp chay kia được ngày này nhìn chay chụp chay bây giờ được ra một cột nè anh má tụi con nói anh má mang tay cột nên lục ngơ lại kia đi anh má có chua pơ tới ở bên khơi ngay đi hay áo xùm đấy nó có biết bắt tờ bên tờ nên nè chân bàn đòi đọc bê bật lá mà vô ở rừng nắng vô tập ra nhôm xây thả nực cô bỏ ông mê cô nữa nè xùm mai khám ai có hóm á vì vô nè tốt tờ không nực nông cột nữa nè không ai xùm lắm nực nông cột nữa nè nè hãy nó cầm chặt đau bằng mấy con nó bị liên miên à miên rồi đau buồn chồng rồi đau nó miên buồn chồng ấy nhôm sợi mà còn thả à rồi đau cầm cột nó nè à mai có hôm nó bây giờ sầm lạp nó hái bây giờ đặt xa xa nó chụp luôn đó à nó kề cọc đây cọc ấy chân này này nè nè và thấy là đau nó miên chân thì không cho tôi mới thôi nè còn thả cột nâng ở lâu vừa trực trô mai hãy đó là bê khăn ông bạp ở hìa vinh đó bê khăn ông bạp ở hìa vinh cứ vừa vô nhà tôm nâng tơ sầm lạp được bạp ở hìa thật tiên những nhóm đang ngay đôi xôi nhô mà chá đang ngay lơ bạp ở hìa và bởi tê tê tử bốn sơ tạc đam chiêm tử bốn nâng hãy bỏ ăn thông đầy quên đầy bỏ ăn cung là mục kê nâng nè bỏ ăn miên đầy thang quên mục rụng miên nâng nè bỏ ăn thông nâng nè à khám ai có hóm vô khóm bay tư bổng tư bởi lấy nâng ọc tư đề ọc tư đề chẳng nói gì nhớ hãy đọc bê thông đọc ná cuộc khám ai có hóm vì ọc miên tư chưa chừng người xa xa này đi vì vô khóm bay nâng tư đặt bổng tư bỏ ăn thông nâng ra bởi hiền nâng đặt tóc tu thì đặt tóc rồi đặt tóc rồi nè nè rồi hốt đó từ phía bánh plow mau tiếp bánh plow thì nó mau là ở trăm ra bị gì mình trăm ra bị gì đó nữa được trăm ra bị bao tiền vậy nè cho bạn ta phòng thông bao được gì đấy cũng xa bị nhiều ai được nhớ đơn ta vì hia là bao vật dưới này na kê có sang được bốn kê đấy bạn bắt đầu rốt nóng xây dựng bỏ ông đã chinh cùng nực một kê vào thà bỏ ông ao thuế tái lôi từ ông nâng cư
คณะกรรมการจินตระเรียนเยี่ยมยงประเทศไทยเห็นไหมเคยรูปกลมโน้มเมื่อนรูปกลมโน้มเมื่อมาเคยปะแพะกลมโน้มนั่งโดยแบกบัตรนั่งสมได้มารดน้ำเสนุบได้มารดมรดน่ะเก่าจังได้ได้สุบรูปรูปกลมโน้มเมื่อนั่งคือเกดีเจออกปีการใช้แปรเทียดรบบแปรสมาสามก็ไอ้เมียนตังรุกนองรุกนูนั้นเมียนตังจันตังเวียดนามตังสระจันสระเวียดนามสระขมายสระสระลังกาไอ้นั่นเมียนตังอ่านในกรุรุกนูนั้นปัตตากรุรุกนูนั้นเมียนสระจันรบน้องเสียนุกมองได้นองนองรุกนูนั้นได้บอกอ้อมกับได้บอกอ้อมตรงได้หายบอกตรงแปรประเทศระบอบประชาสังคมนั่นนั่นยิ่งยงจนตะดาวเคยเนี่ยสไลด์ประเทศต้องกงูนั่นจะมาทำไมเจี๊ยชงเอาชงได้คือมุกนั่งด้วยเจี๊ยทบสกอนจะเมื่อเต้าอุ้มมุกกาปองกาสุดในนรดำแสนลูกเลยขมิ้นนั่นไงแต่จังเทิร์กแบบมาจะโอ้วิธีนั้นแม่มันแม่น้อยเยอะมากวิธีนั้นปรับเพียงว่าปฏิจจมันปรับเพียงว่าปฏิจได้นะเกโรคชูเจ้าประมาณตอนไงปัตย์อันเล่านั้นทางเนี่ยกรุเนี่ยมีทางริจวิ้งเกจับตุกวิธีระบบเนี่ยวิธีว่าปฏิจได้นั้นជារៀបសម្បត្តិអឺជារៀបសម្បត្តិដែរចុះបើកាលណាជារៀបសម្បត្តិគឺមិនត្រូវឈូសឆាយឬក៏មិនត្រូវរំលាយប្រវិហិនចោលទៅຕົករហូតចុះបើកាលណាប្រវិហិននោះត្រឹមត្រូវត្រូវតែកសាងប្រវិហិនថ្មីតែវិហិននោះត្រូវຕົកព្រោះគេຕົកប្រវិហិនរបស់ប្រទេសដែរហ្នឹងជាសម្បត្តិរបស់ប្រជាទៅហើយអឺព្រោះអីព្រោះប្រជាលោកអ្នកកសាងបាទបានតែកោសាណែអី30ទៀន30ទៀនបាទឥឡូវដល់ពេលចឹងតែជានេះប្រមាត់ចឹងតែហើយប្រទេសដីយើងគឺដបងណៃហ្នឹងមិនមែនឈ្មោះវត្តបន្ទាយដីទេដបងណៃហៅថាវត្តបន្ទាយក្តីបាទតើទៅយូរយូរទៅចាស់ចាស់ហ្នឹងក៏ចេះតែហៅវត្តកាច់ញត់កាច់ទីទៅទៅហៅថាវត្តបន្ទាយដីទីដីហ្នឹងតែដំបូងឡើយវត្តបន្ទាយក្តីបាទហ្នឹងហើយអីវត្តយើងហ្នឹងគឺបរមបរាហ្នឹងតាំងពីនាយមកម្លេះបាទតាំងពីនាយមកតាំងមើលសម័យមុនវត្តយើងឲ្យតែប្រមេគុណឯណាមួយដែលលោកឡើងជាប្រមេគុណគឺត្រូវតែមកគង់នៅវត្តយើងហើយប្រមេគុណហ្នឹងមកនៅក្នុងពីមុនលោកគង់នៅវត្តណាក៏ដោយឲ្យតែលោកឡើងជាប្រមេគុណមកគង់វត្តទេតៃហើយតែនៅហ្នឹងអត់ទេនៅហ្នឹងអត់ទេលោកមានវត្តលោកផ្សេងហ្នឹងទៅហើយវត្តមិនចិត្តហ្នឹងខ្ញុំហើយវត្តឆ្ងាយទីហ្នឹងណាដោយព្រះដោយវត្តព្រះបដាគុណមកនៅណានៅវត្តកតានៅទូនៅកបាណោបាទហើយយល់ថាបើតាមានការងារអីដើម្បីឲ្យលោកទៅទៅបោះត្រាអីតោះជិះម៉ូតូទៅនឹងទៀតណាទាំងឆ្ងាយញញឹមឆ្ងាយមែនបាទចឹងណាប្របាតិចដែររឿងហ្នឹងមានដូចសម័យមុនឯណាញញឹមនេះឥឡូវយើងចូលកម្មវិធីបងយើងទៅចុះមិញយាយយើងអាចស្ដាប់បានខ្លះណាយល់បានខ្លះដែរយល់ហើយណាតែហើយស្ដាប់កូនចៅផងណាព្រោះកូនចៅសបាយឡើងហ្នឹងគេមិនសើចជារឿងចឹងចឹងទេគេអត់ជឿក៏ជឿអត់ជឿទៅតែបើចាំតែធ្វើរឿងរ៉ាវណាមួយបំពេញលើគេអាចនឹងធ្វើឲ្យយើងមានទុកទោសអ្វីណានេះមួយតែយើងមិនឃើញព្រោះខ្មែរយើងសំបីតែអាមេរិកចូលមកដល់ស្រុកខ្មែរយើងគាត់នឹងអត់ជឿជំនឿនឹងទេ
chôm mà đó có cơ nhạc về về để kể phường tổng đá nơi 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 xe mà riết kể bây giờ giống mà riêng phường về thôi hay nhất nè này kể phường về dân tử đào về quạt nắng mọc thì ăn mà rất chừng chừng ăn mà rất chừng chả kèm quạt ập chưa à chừng lừa ai đặt về lại dân tế quạt chưa này quạt nắng đà đà đấy quạt chúc ập về dân lề nhá chúc về dân lề đó là bê chú lê nhưng tới ban say lắm hào chừng thì nhiều hào chừng á hào chú stool đó hào chừng chẳng tự ai bê kê mơ bê kê mơ cái thằng mình đang mong bị ca ra hết một vì hào nó lưng khởi ở đơn là mong bị ấy đi đó là hào hai bơ tiết á xua tới là ta bán chìa nè cái hai thằng này của tên cái chó cái xua cái xua thà ta nè ấy từ bông đấy màu màu nắng từ miền cà bạc qua từ nơi ấy kìa á rồi còn miền từ tròn sông này ấy kìa á ban chưa chả kia nó cái pram tới thằng nhưng ban tao toạc lên à ấy kìa à cái đạo sông này nó toạc lên đó như tao ở cà đấy từ xa tới kia mình đó nó kia vô pram à kén thằng từ bố à kén à chưa đi à chưa đi đó chương chân tới sai lắm cái là chưa thèm à chưa nó nói cái là bơm thèm vậy thôi đó chân tới ban nặng nè đại thương mà có tên tôi sẽ cho nó kịp ra chân tháo nè anh trương đại thương sai như sai này kêu với nè bằng mình thôi tới chia đi có chia đấy nè à kêu nó kêu chia đi đó chương chân sai lắm cái là chưa sai đấy cái là chưa bơm vô có sống đại chất phơ tám là có tên tên sẽ cho kê nâng tử phơ tám tới này có tên sẽ cho nâng tử rô cụ kê mơ như thế nè kê bô bông ngon bông ngay trên tử tử kê bô bông ngon lấy kê chăm bà hú khổ khổ kháng bì à ý kê hai ý kê nê kê tôn khiêu nâng ngay khổ kháng bì nê kê tôn khiêu nâng ngay đó ơi cô sầm nãy nói kê bệnh nè và cô sầm nãy nói kê bệnh tới có à rung nó có sòm đong tiêm đong tiêm bệnh tử này chừng nữa nè nè chân bàn ta ở đây đại dương thì mơ mình khơi mình đi tra tiền chân bàn ở đây na đại kê thưa dương cụt tập ba ở cụt tập ba ai mua tiếp à rung ấy giật ma khơi được siêu mà riêng cái đạp bồn ấy kế bồn chặt tay chẳng ấy thì muốn nó trọc lên được bồn năng ấy năng à bồn chặt tay năng à ạ thma thả bồn là cái đạp bồn cao bồn năng bây giờ thả bồn cứ chia sự đầy lõ hay để cho ạ bồn chặt tay năng à chặt tay thì mà sự đầy lõ ấy đấy tôi chặt thì vật kế năng hay đạp bồn thì một đài đạp kia đạp bồn chặt tay tôi đạp bồn chân đài ấy mà chơi chứ ngon cái xuống nó là trên biển nâng màu cái xuống nó là trên biển nâng màu ấy cái xuống nó đây lên sâu đấy ngon đấy biển hạ bấm kia chia sẻ đây là o ấy cho ba sẻ đây là o là mấy bao nhiêu để chặt thì vật kê vô từ bò để phồng đấy vâng biển hạ bấm là mình từ bạc coi gì vật kê thế rồi còn nó như nhau nè ta có sẻ đây cái rồi ta ta tam bị đôn tai dương máu như thế nào bị thi chặt tay nó rôm riêng chẳng là bị miền mát dân cài đó cũng đã bông dân đặt vị thí chặt tay chân vậy tơ cũng đã bông chặt tay vì ở từng vì ở trăng ở tầm nổ á như nhóm rồi việc thả bông cứ chia tham mà chia xa việc thả bông cứ chia tham mà chia lõ tham mà chia này miền miền ta cả là nam được cả tây thả nên hai thả bông đó đó về dân phơi bông chặt tay anh nói mình hai thả bông đấy chặt tay đúng không mày đấy nhau và cha bạn tham gia số phận từ khang của xuống nữa nè từ xây đây cái đó cái đất nơi phong ấy muốn nên từ xây từ từ ta bị kia sai chỉ môi nắng sang là bị sấp rơi cò chỉ môi nắng và sang là đồ lên bàn chân đầu chơi từ kia sai mình lô từ vô bị cùng hết bị lô mau
sô đà ta đặt tiền nó bị trâu ớt đặt tiền nó bị xăm rôm ớt sô chẳng mau qua ấy lô đặt che bên bờ tây nâng mà đây nhô đôi chia của ông hạ xiên hay của ông cu sụp phiên ấy của ông xem kia là lô che nâng của ông chẳng xem chiên sơ ta chỉ đặt bài thế chắc mấy bạn nhân mình được xua lô đặt đặt tiền bồn chặt trầy xong bồn giờ xong hết rồi đấy nhấp cân rồi và chẳng ở đây chúng chơi cam thi bồn chơi tới cha nên ngày làm bài bật chặt cam thi bồn giới chuyện một họ đấy và đây bồn giờ nhé bồn tại cái này là bật tiền ấy con cái này là bậc tiên tam bài từ bậc tu sát sanh phong tam bài và bậc thọ bậc quen lấy từng lưu từng bóp rồi bóp này dừng thọ đời chân